airde is smise Clíona agus bhhail amachach Thomasina chur an aithne. Tá sí 5 bliana d'aois agus tá fenú dú agus buanaí. Tá súla glasaí, tá cead lopaí agus tá ribí ar a héad. Tá na ribí seo aonanta táhairte mar go ninn sin siad daoige mas rud a go bhfuil sí a gcontuirt nó má tá anmhaige eile thart. Fásta úsáideann siad ó hiú tróirda. Tá collar gáramachí agus tá clogín bag ar a collar. Is smaoilí leat nuair níon tú chumaid, líon na smaig nó ar chúil le cinn. Tá rubbal ionanta táhairte fásta, mar go ninn sin seo dún go dtí mar a bhóthaíonn si. Má tá rubbal in airdeachí, ciallaíonn sin go bhfuil si sásta ar a comport agus lean sciitiúnaí. Má tá rubbal híosaí, ciallaíonn sin go bhfuil si buathe nó imne. Agus má tá rubbal a gáil an non-sanál, ciallaíonn sin go bhfuil si gádaige. Muscann si thart fan seartach lug aithne le bhaidí. Bhuaileann siad in na cúirde agus caitheann siad an le omlan taobh amuigh. Bhíonn siad ag sucrús na cyfrin, ag dráthúir na crin, agus ag siilibh lothaí. Tá Thomasina aonanta gásig rí. Tagann si seachtranóna agus bíonn dingearaí. Seo pléitasaí. Is smaoilige dhiasc agus sici. Níolann si báinearbí, isce a bhain. Bhíonn si tursa tríochta an sin, agus téann si na lí. Seo leabhaoisaí. Bhíonn si bre comporda agus tíad teálaí an seo. Conainn si I héin ionanta gláán, agus mar sin neall fé mar an cí ná fáilciú a thuairtaige. Seo brégan saí. Seo an cin is fearrlaige, bhíonn si gcónaí geirí grime éilear. Bhíonn si 60 más an talamh go min agus bhíonn spórtar dáicí leis. Nuair a bhíonn Thomasina sin, féidirmid go dtí tréad lia sin doctor na nGaeilge, agus féidirn se léasdaige. Tá mar cinse má tá pataí agam sios sa bhála go bhfuil si bheith tuairt ar na hefadífa. Tá sé aonanta tábhachta go dtispeirmid bre, más, cuirim agus aire do na handaige le ná is brean chuidearta agus an cólidir iad. Tá mar chríostaí a mar fasta le féin.